ครับเดี๋ยวคงจะเริ่มนะฮะก็พอดีวันนี้ก็เรามีแขกนะฮะที่จริงก็คือเป็นจังหวะพอดีคือแกมาประชุมที่กรุงเทพนะฮะวันพรุ่งนี้วันเย็นนี้เริ่มนะฮะแล้วก็เลยแกนะฮะแกก็เสนอว่าสนใจไหมถ้าเกิดจะมาคุยให้ฟังเรื่องงานที่แกทำที่รัสเซียนะฮะคือดร.เดลไมเกลนะฮะซึ่งดร.เดลไมเกลนี่ก็จริงๆแล้วก็เป็นคนอเมริกันนะฮะแล้วก็เป็นคนที่ทำงานจบทางด้านwildlife ทำงานทางด้าน wildlife มาตลอดนะฮะแล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่ในรัสเซียนะฮะมีภรรยาเป็นคนรัสเซียนะฮะก็อยู่รัสเซียมา20 กว่าปีนะฮะเพราะฉะนั้นก็งานหลักเลยก็คือพยายามที่จะอนุรักษ์พื้นที่ป่าทางด้านรัสเซียที่อยู่ทางด้านเขาเรียกว่ารัสเซีย Far East นะฮะหรือตะวันออกไกลของรัสเซียนะฮะซึ่งส่วนใหญ่แล้วยังเป็นพื้นที่ป่ามหาศาลเดี๋ยวเราจะได้เห็นในแผนที่นะฮะแล้วก็แนวทางที่ใช้หลักๆก็คือใช้เสือโคร่งเป็นตัวหลักในการเดินงานอนุรักษ์แล้วก็พยายามที่จะทำงานเป็นลักษณะtransboundary กับประเทศจีนอยู่ด้วยนะฮะในการที่จะช่วยจีนในการฟื้นฟูประชากรเสือโคร่งนะฮะก็ผมพยายามบอกให้ทางดร.เดลพูดในตัวหลักการของการอนุรักษ์ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นก็คือบางเนื้อหาในสไลด์ก็จะเป็นตัวเนื้อหาที่ผมคิดว่าคนที่มาจากไม่ได้ตั้งใจจะเรียนไวรัสจริงๆเนี่ยก็จะได้เห็นนะฮะแต่ว่าก็จะมีบางสไลด์ที่ค่อนข้างเป็นเทคนิคทางด้านไวไลฟ์นะฮะซึ่งบางทีผมอาจจะผ่านไปผมจะให้เดลพูดภาษาอังกฤษช้าๆแล้วก็แปลผมจะแปลแบบสั้นๆเลยนะฮะคือจะไม่ใช้เวลานานกับการแปลนะฮะผมหวังว่าพวกเราก็เหมือนกับได้ฝึกฟังภาษาอังกฤษไปด้วยนะฮะแล้วก็เลคเชอร์ไปด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นประโยชน์นะฮะ so you can just get started I want to talk about tigers today, but really I want to talk about science and conservation, how science can help influence and help conservation and management of wildlife. ครับก็คือจะเน้นเนื้อหาเกี่ยวกับว่าวิทยาศาสตร์มาช่วยในงานอนุรักษ์ยังไงนะฮะ And so when we normally think about the conservation process, there's a very linear process that normally you would think about. You'd start out with some basic information, maybe research. From that information, you develop a conservation strategy of what you want to save. You go through an implementation process, and you get the results and assess how well you've done. This is a traditional project flow diagram that most of us have had to use when we're doing projects where we've gone funded from donor organizations.And it's a standard way of thinking about conservation. ครับอันนี้ก็เป็นตัวกระบวนการอนุรักษ์ที่ทั่วโลกนะฮะใช้กันอยู่ดั้งเดิมนะฮะคือเริ่มจากการวิจัยนะฮะพองานวิจัยได้ข้อมูลมาก็มาวางแผนงานอนุรักษ์แล้วก็นำไปปฏิบัตินำไปใช้จริงแล้วก็ประเมินว่าผลเป็นยังไงแค่4สเต็ปง่ายๆนะ So and the implication is when you get here.You're done, and we're successful. When in fact, we all know that that's really just the beginning of a process. แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือว่าเราพอถึงผลจริงๆเนี่ยจริงๆมันยังไม่ใช่แค่จุดสุดท้ายไม่ใช่แค่จุดจบบางครั้งมันเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นด้วยซ้ำ And in this diagram, the only place where information is valuable is at the beginning and at the end when you assess how you've done.ครับก็คือนั่นแหละฮะก็คือจากตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งถึงจุดสุดท้ายเนี่ยนะฮะก็คิดว่าบางคนหลายๆคนก็คิดว่าจบแล้วทำงานเสร็จแล้วนะฮะ So a more useful way to think about conservation is as a cyclic process. So the same steps, but in a process in which when we get to the end, we really just have learned something and we use that new knowledge to improve our conservation strategy, to improve our implementation plan.And so we continue to improve what we do in a cyclic process.
ทีนี้ปัจจุบันนี้นะฮะก็หลายๆองค์กรนะฮะก็พยายามที่จะมองว่าไม่ใช่แค่ได้ผลตามที่คาดไว้แล้วก็เสร็จจริงๆแล้วก็คือมันต้องมองเป็นลูปคือพอได้ผลขั้นสุดท้ายแล้วก็เอาผลนี่แหละฮะมาดูว่ามันจะต้องทำอะไรเพิ่มเติมปรับปรุงอะไรนะฮะแล้วก็นำมาสู่กระบวนการที่จะต้องทำวิจัยเพิ่มนะฮะอะไรพวกนี้นะฮะคือมองเป็นลูปมากกว่ามองเป็นแค่เชิงเดี่ยวนะฮะAnd so when you think about how research plays into this cyclic process of improving your conservation efforts, it can provide information at any stage in this process. And in this context, your research or science becomes much more important in improving the conservation process. ครับก็จาก4สเต็ปเนี้ยในกระบวนการเนี่ยมันสามารถมีงานวิจัยในทุกสเต็ปนะฮะว่ามันเป็นยังไงนะฮะแล้วก็ใช้ในการที่จะพัฒนาในทุกสเต็ปถ้าเราคิดแบบนี้นะฮะ And so I'm a very strong believer that research should be geared towards, the goal of research should be to help inform the process of conservation. Doing research just for the sake of research, especially in wildlife and forestry today, given all the problems we have, is a luxury we really can't afford. ครับเรื่องนี้ก็เป็นหลักการสำคัญที่หลายคนไม่ได้คิดนะฮะว่าเราไม่ได้ทำงานวิจัยเพื่องานวิจัยอย่างเดียวนะฮะเขาคิดว่าหลักการก็คือต้องทำงานวิจัยเพื่อเอาไปใช้ในการจัดการนะฮะเพราะปัญหาที่เกิดขึ้นในโลกนี้เราจะมัวแต่มีความสุขแต่ทำงานวิจัยไม่ได้นะฮะ So when we think about research, about science, we should be thinking about how the results of our work are going to help and assist in the conservation process. ครับเพราะนั้นทุกครั้งก่อนที่จะทำงานวิจัยต้องคิดว่าแล้วมันจะเอาไปใช้ทำอะไรนะฮะ Secondly, we should use our status as scientists that we gain through publications and through our work also as a platform to promote the conservation. We come up with results from our research, but that in itself is not enough. We have to use those results to promote an active conservation process. แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เขาอยากจะให้ระลึกก็คือว่าพอเราทำงานวิจัยจนมีชื่อเสียงในสังคมแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาคิดในเรื่องที่จะใช้ความมีชื่อเสียงหรือใช้สิ่งที่เรารู้เนี่ยมาช่วยในการที่จะรณรงค์ในการอนุรักษ์ยังไงด้วยนะฮะ And then finally, from my perspective, the third of the most important points about doing research is that it provides a means to engage you, the next generation, to become engaged not just in how to do good research, how to do good wildlife science, but how to do good wildlife and conservation. ครับถัดมาก็คือต้องคิดถึงคนรุ่นถัดไปเอาความรู้ทั้งหลายถ่ายทอดให้คนรุ่นถัดไปเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่เดลทำอยู่ในรัสเซียนะฮะครับอันนี้ก็เดี๋ยวจะให้ดูครับ So for me as a scientist now, my interests are not in the scientific results, but in how we can influence conservation and how I can influence you, the next generation, to be engaged in the conservation process. ในชีวิตของเขาการท้าทายคือทำยังไงงานวิจัยถึงจะเอาไปใช้ในการจัดการกับทำยังไงถึงจะทำให้งานวิจัยของเขาได้ไปทำให้คนรุ่นถัดไปได้เข้ามาร่วมทำงานด้านนี้มากขึ้นนะฮะ So I'm going to talk a little bit, give you some background on tigers in general, and then we'll talk about tigers in the Russia, in Northeast Asia, and what we do to try to conserve them. ครับอันนี้เดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องข้อมูลเสือโคร่งทั่วๆไปของโลกก่อนนะฮะ So the light colors here are the original range of tigers. The dark colors represent where there is tiger habitat now, not necessarily where there are tigers, but where there's suitable habitat. สีจางๆคือการกระจายในอดีตนะฮะสีแดงๆคือถิ่นอาศัยที่เหลืออยู่ในปัจจุบันนะฮะอาจจะไม่มีเสือเหลืออยู่ก็ได้นะฮะแต่ถิ่นอาศัยที่เหลืออยู่ในปัจจุบัน Depending on how you define them, there are 8 or 9 subspecies of tigers. The first subspecies to go to extinct was the Bali tiger, and around 1940, the last Bali tigers disappeared. จากสับสปีซี่8สับสปีซี่นะฮะก็สูญพันธุ์อันแรกคือที่บาหลีนะฮะ In 1976, John Seidensticker, a well-known conservationist, wrote an article about witnessing the extinction of tigers in Java. แล้วก็ที่ถัดมาก็ที่เกาะชวาก็สายพันธุ์นั้นก็สูญพันธุ์นะฮะ
In 2004, another scientist from the U.S., Ron Tilton, wrote an article. We're not there. Okay. I just came back actually from Uzbekistan and got to see some of the remnant habitat of the Caspian tiger. People there argue about when the Caspian tiger last disappeared, but sometime in the 1960s, 1970s, animals from the Caspian area, tigers from the Caspian area disappeared. ไอ้สับสปีซีแคสเปียนก็เชื่อว่าสูญพันธุ์ไปประมาณปี 1960-70 นะฮะ Okay. And in 2004, Ron Tilton, another scientist from the U.S., wrote an article stating that from all that we know, the South China tiger has also just more recently gone extinct. แล้วล่าสุดก็คือที่สายพันธุ์ South China ก็มีการยืนยันว่าน่าจะไม่เหลือแล้วนะ In Sumatra, there are still somewhere in the order of 400, perhaps 500 tigers remaining. ในเกาะสุมาตรานะฮะประมาณ 400-500 ตัวที่ประเมินว่าน่าจะเหลืออยู่ Some people argue about whether there is a subspecies in the Malaysia peninsula, but there are an unknown number of tigers there. People argue about them, but there have been no recent surveys. But some hundreds of tigers remain in Malaysia. สับสปีซีที่ถูกแบ่งล่าสุดก็คือที่ทางด้านคาบสมุทรมาเลย์นะฮะซึ่งก็อาจจะเหลืออยู่ประมาณสัก100 ตัว The Indo-Chinese tiger that occurs here in Thailand looks like there's lots of habitat. There are forests out there, but very few of them have tigers. Thailand actually has the largest and most secure population of the Indo-Chinese subspecies. สายพันธุ์ที่ดูเหมือนยังมีป่าเหลือมากสุดคือ Indo-Chinese นะฮะสายพันธุ์อินโดจีนแต่จริงๆแล้วเสือเหลืออยู่ในป่าเหล่านั้นจริงๆน้อยมากประเทศไทยเป็นประเทศที่มีประชากร Indo-Chinese Tiger มากสุดนะฮะ And their presence today in Thailand is largely due to some of the people in this room, some who are translating, that have helped secure a future for tigers here. So there's been great work done here in Thailand to conserve tigers. ครับเขาคิดว่างานที่ผ่านมาในประเทศไทยที่เขาเห็นหลายคนก็นั่งอยู่ในห้องนี้นะฮะก็เป็นงานที่ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะฮะ Most people, when they think of tigers, think of India because that's where the majority of tigers remain, but they exist in very small, scattered populations across the Indian subcontinent. ครับแล้วก็เป็นประชากรเบงกอลเสือเบงกอลนะฮะที่มีประชากรเหลือมากสุดนะฮะ And lastly is the Siberian or the Amur tiger that exists partly in China, but mostly in Russia in the very far east. ครับแล้วก็สายพันธุ์ที่เขาทำงานอยู่คือสายพันธุ์ที่เรียกว่า Siberian Tiger นะฮะหรือ Amur Tiger นะฮะ So if we consider these 9 subspecies, some people argue about that, but of those 9, 4 are extinct in the wild, 5 still remain in some status. ครับจาก9 subspecies นะฮะก็สูญพันธุ์ไปแล้ว4เหลืออยู่5นะฮะ So across Asia, we have witnessed a century of decimation, where we've seen subspecies go extinct and an accelerating loss of the tiger populations across Asia. กราฟที่เห็นนั่นก็คือกราฟที่100 ปีที่ผ่านมาที่ประชากรเสือทั้งโลกลดลงแล้วก็ช่วงเวลาที่เสือในสายพันธุ์ในเอเชียสูญพันธุ์นะฮะ So in 1900, there were some people estimated at least 100,000 tigers in Asia. Today, the estimates range, but are definitely below 3,500. So we've lost 97% of the tigers of Asia in the last century. ครับจากภายใน100 ปีนี่100,000 ตัวปัจจุบันเหลือแค่ 3,500 นะฮะมากกว่า 90% ที่สูญพันธุ์นะที่หายไป We know the reasons for the decline. It's very clear. And no matter what country you go to, there's a combination of 3 factors. There's poaching, as always a large issue. There's the loss of prey, their food base, and then of course there's the loss of habitat. อันนี้ก็เป็นปัญหาภัยคุกคามหลักๆของเสือโคร่งคือล่าโดยตรงนะฮะล่าเหยื่อของเสือโคร่งที่เป็นอาหารของเสือโคร่งนะฮะพวกกวางแล้วก็สูญเสียถิ่นอาศัยนะฮะ So the relevant importance of each of these factors varies between sites, between countries,
but in most places they all play a role in the loss of tiger populations. ทุกที่ที่มีเสือเหลืออยู่ในโลกเจอปัญหาประการนี้เหมือนกันนะฮะจะหนักเบาต่างกันยังไงเท่านั้นเองนะฮะ And the drivers of this process, this path to extinction, are also fairly well defined. We know there's many more people in Asia today than there were 50 years ago. We know there's much more wealth in Asia, and with that wealth, people are buying all kinds of things, including tiger products. Whether it's a Tibetan to supplement his clothing, or a Chinese for medicine, or a Russian for a tiger skin, there are demands for tiger products across the world. ความต้องการพื้นฐานเลยก็คือจากการที่คนเอเชียรวยขึ้นนะฮะเศรษฐกิจดีขึ้นนะฮะก็ทำให้มีความต้องการตรงนี้มากขึ้นนะฮะอย่างยกตัวอย่างในภาพเป็นทั้งในทิเบตในจีนอะไรเงี้ยนะฮะ And the reports yesterday here in Thailand of recently 2 people captured with a tiger skin is just accentuates or is just one more example of the process and the difficulties faced in trying to save tigers. เขาก็ยกตัวอย่างว่ามันก็อย่างที่เป็นข่าวเมื่อวานนี้ที่เสือมีจับซากเสือได้นะฮะแล้วก็ยังมีคนบริโภคของพวกนี้เนี่ยนะฮะมันก็เป็นตัวอย่างที่คล้ายๆอย่างนี้แหละฮะ So we like to think about tigers and people living together in some peaceful coexistence, as in Bhutan, where we have villages below and tigers living in the hills up above. ครับก็มีhabitat หลากหลายนะฮะในภาพนี้เป็นที่ภูฏานนะฮะ But in fact, the reality is very different. Much of Asia is looking more like this than the previous slide. There's huge investments in infrastructure, roads are being built, forests are being cleared, habitat is being lost, tigers are being killed. This process is continuing today. แต่ตะกี้ภาพที่ภูฏานนะฮะแต่ในโลกนี้ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้มันเป็นภาพนี้แล้วนะฮะมีแต่พื้นที่ที่คนครอบครองหมดนะฮะอันนี้ก็เป็นปัญหาหลักจริงๆนะฮะ So how do we even try to begin to initiate some kind of change? At one level, we need to do this on the various highest levels of government, and there's been an initiative called the Global Tiger Initiative, which is a collaboration of 13 tiger range countries that have agreed to work together to try to stem the loss of tigers. ครับในระดับนานาชาติระดับสูงก็มีองค์กรอย่างเช่น Global Tiger Initiative นะครับเป็นองค์กรหนึ่งที่พยายามที่จะผลักดันให้รัฐบาลในแต่ละประเทศที่เหลือเสืออยู่เนี่ยมาร่วมกันคิดนะฮะ And so the goal of this initiative is to double tiger numbers over the next 12 years, over a 12-year process beginning in 2010, and their saying is T times 2, so the doubling of tiger numbers. เป้าหมายตอนที่ตั้งองค์กรนะฮะ Global Tiger Initiative ก็คือตอนนั้นในปี 2010 นะฮะก็ตั้งว่าจะเพิ่มเสือขึ้น2เท่านะฮะ T times 2 นะฮะในปีเสือปีถัดไปคือปี 2022 So in 2010 there was a tiger summit in St. Petersburg in Russia. Many heads of state appeared there, including Prime Minister Putin from Russia, to support this initiative, and it kicked off 5 years ago, actually. ก็ในปี 2010 นะฮะก็ที่รัสเซียก็เป็นเจ้าภาพนะครับทางสมัยนั้นจะเป็นนายกนะตอนนี้เป็น President แล้วคือปูตินแกก็ไปด้วยนะฮะ So there's lots of good things have come out of this process, but such top-down processes are inherently slow and unwieldy, and their impact will vary from country to country. แต่ปัญหาก็คือนโยบายระดับนโยบายคุยกันเนี่ยบางทีมันไม่ลงไปถึงภาคปฏิบัติฮะ So there still remains the question that's happened from the top down, but what can we do kind of from the bottom up to assist in this process? งั้นเขาคิดว่าเรื่องการที่จะต้องทำงานจากข้างล่างขึ้นไปเป็นเรื่องสำคัญนะฮะในการอนุรักษ์นะฮะ And we know the irony is that we know very clearly what we need to do to save tigers. Because we know what the threats are. We need effective law enforcement to prevent poaching. We need healthy populations of prey because that's what tigers rely on to eat. And we need large tracts of intact ecosystems where they can survive without human impact.
very simple recipe to save tigers. ครับจากตะกี้ที่บอกว่าปัจจัยคุกคามหลักๆของเสือคือล่าเสือล่าเหยื่อของเสือแล้วก็สูญเสียถิ่นอาศัยเพราะฉะนั้นจะอนุรักษ์เสือก็ไม่ยากจริงๆแล้วก็คือทำให้กฎหมายเข้มแข็งนะฮะเพิ่มประชากรเหยื่อของเสือแล้วก็ทำให้ป่ารักษาป่าขนาดใหญ่ไว้นะฮะ And we know that tiger populations can recover if we give them the opportunity. Population in Nargaholi National Park in India that in the 1970s had almost been wiped out has gone through a dramatic recovery over the last 30-40 years. มีตัวอย่างที่ทำจริงในโลกแล้วมันเกิดขึ้นนะฮะว่าฟื้นฟูแต่ว่ามันต้องใช้เวลานะฮะในอุทยานแห่งหนึ่งในอินเดียยกตัวอย่างในนี้นะฮะก็เสือโคร่งก็กลับมาถึง 400% ภายในระยะเวลา 30 ปีนะฮะ And in Russia, perhaps one of the most dramatic examples, the population in Russia almost went extinct in the 1940s. Russia was the first country to outlaw hunting of tigers, and we saw a almost 60-year process of recovery of tiger numbers until the last 15 years or so when we've seen a slight drop back down again. ในรัสเซียเองประชากรเสือแทบจะหมดนะฮะในปี 1960 นะแล้วก็กฎหมายก็รัสเซียเป็นประเทศแรกที่ห้ามการล่าเสือผิดกฎหมายทั้งหมดนะฮะประชากรก็กลับขึ้นมาอย่างที่เห็นนะฮะ Okay, so Northeast Asia as tiger habitat looks something like this. The green areas represent forests that are a mixture of deciduous and evergreen, and that really represents suitable tiger habitat. The yellow represents agricultural or open wetlands that are not tiger habitat, and the purple represents conifer forests, which is really not tiger habitat. ครับในป่าส่วนใหญ่ในเอเชียก็จะประมาณนี้นะฮะสีเขียวอ่อนๆนั่นคือป่าที่เหลืออยู่สีเหลืองๆคือพื้นที่เกษตรนะฮะแล้วก็สีม่วงๆนั่นคือพื้นที่ที่ไม่ใช่ถิ่นอาศัยของเสือเป็นป่าสนนะฮะ So you can see there's lots of tiger habitat in Russia and along this boundary between this is the boundary between China and Russia and then extensive forests still in China as well. อาจจะเห็นว่าป่าเขียวๆก็มียังเหลืออยู่ตรงบริเวณนี้ของจีนกับรัสเซียนะฮะ But all that habitat is not equal. The majority of tigers exist now mainly on the Russian side in what's called the Sakhalin Mountains. เสือเหลืออยู่ในรัสเซียที่บริเวณนี่แหละฮะนะฮะชื่อซิงโฮเทอาลินนะฮะ mountain นะฮะ And we'll come back to China in a bit, but to give you an idea of what this region looked like, in the summertime, it feels almost tropical, almost like Thailand. ในหน้าร้อนนี้อุณหภูมิก็ประมาณบ้านเราเนี่ยแหละฮะซิงโฮเทอาลินนะฮะ But in the wintertime, it doesn't feel like Thailand. นะฮะแต่ถ้าในหน้าหนาวก็คนละเรื่องนะฮะ So this is a place where Asia and the boreal forest, the tropical and the boreal forest collide. ก็เป็นโซนที่ป่า tropical นะฮะกับป่าสนนะฮะมาเชื่อมต่อกันนะฮะ And so we have an amazing mixture of fauna and flora from the south and from the north. เพราะฉะนั้นก็มีสัตว์ที่เป็นตัวแทนของป่า tropical ปนอยู่ด้วยนะฮะ So we have Himalayan black bears that living alongside with brown bears from the north. ก็มีบริเวณนี้มันจึงมีอย่างยกตัวอย่างนะฮะหมีควายอยู่ปนกับหมีบราวแบร์นะฮะ We have leopards living in the same territories as lynx. นะฮะเสือดาวอยู่ปนกับลิงซ์นะฮะ We have some very unique flora as well, like ginseng, which is considered one of the most valuable plants, medicinal plants in the world. ครับก็มีจินเซ็งนะฮะก็อะไรโสมใช่ไหมโสม And at the top of this system is the tiger. ที่อยู่บนยอดพีระมิดของระบบนิเวศคือเสือโคร่งนะฮะ So this system is very valuable as a temperate forest. It's unique because of its combination of tropical or Asian and northern boreal flora and fauna. But it's the tiger that gets the attention, and it's the tiger that we can use as a means to save this entire ecosystem. เนื่องจากว่า
ความเด่นก็คือเป็นช่วงที่เป็นรอยต่อของเขตชีวภูมิศาสตร์เนี่ยนะฮะแต่ว่าเสือเนี่ยเป็นตัวที่ช่วยในการที่จะรณรงค์ในการอนุรักษ์ไปรวมไปถึงสัตว์ชนิดอื่นในพื้นที่ป่าตรงนี้ด้วยได้อย่างดีนะ So the tiger is a good example of an umbrella species in that if we can save the tiger, we can save all these other species that rely on the same forest ecosystem. ก็เสือโคร่งก็ถือว่าเป็น umbrella species หรือสัตว์ที่เป็นร่มเงานะฮะถ้าเราอนุรักษ์เสือให้อยู่รอดสัตว์ชนิดอื่นก็ได้อานิสงส์ไปด้วยนะฮะ Okay, so I'm going to go through 5 different examples of how we try to use our science to influence the conservation process. Sometimes in a direct manner, sometimes through our influence in policy, but really how we use our science to affect how conservation may be done. ครับจะเน้นเรื่องว่าจะวิทยาศาสตร์จะมาช่วยชี้นำการอนุรักษ์ยังไง And one of the most important pieces of information we can gather is a relatively simple question: how much space does an individual tiger need? Because if we understand that, we can get an understanding of how much space a population needs to survive, and therefore define appropriate land management landscapes that are going to protect an adequate size population. คำถามอันแรกที่สำคัญคือเสือหนึ่งตัวใช้พื้นที่หากินขนาดไหนถ้าเราก็รู้ว่าถ้าเราจะรักษาทั้งประชากรเราจะต้องรักษาพื้นที่ป่าไว้ใหญ่ขนาดไหนนะฮะ So I went to Russia actually in 1992 in an attempt to start up what's known as the Siberian Tiger Project, and our goal was really quite simple. We really didn't know what we could do at the time, but our goal was to collect as much information as possible that could provide input into development of conservation plans and influence conservation efforts. ตอนที่เขาไปเริ่มงานในรัสเซียในปี 92 ก็ไม่ได้คิดอะไรเลยนะฮะไม่ได้คิดอะไรซับซ้อนคือต้องการหาข้อมูลพื้นฐานเป็นหลักก่อนนะฮะเพื่อจะเอาไปช่วยงานอนุรักษ์ที่หลังนะฮะ And so this process included capturing and putting radio collars on tigers, much like has been done in Waikau King here in Thailand. ครับแรกๆเลยคือติดวิทยุเสือนะฮะ And some of the results based on this work, which was done in the Sakotelian Reserve, which is right here, are represented here in 5 females demonstrating the social structure and home range sizes of female tigers. ครับพื้นที่ที่ทำแรกๆก็ที่เล็กๆตรงนั้นนะฮะแล้วก็รู้ว่าพื้นที่โฮมเรนจ์ของตัวเมียเป็นยังไงตามด้านขวา So the first valuable lesson from this graph is that for the most part each individual female has their own home range. They are essentially territorial and they keep other females out of their home range. ความรู้แรกๆเลยที่ได้จะเห็นนะฮะว่าโฮมเรนจ์ของตัวเมียแต่ละตัวเนี่ยมันแทบจะไม่โอเวอร์แลปกันเลยนะฮะ This is actually really important to understand because it means that for any given amount of territory, whatever home range size is, only one female can live in that area. That really sets boundaries on the amount of space any one female can be squeezed into. เพราะฉะนั้นถ้าเรามีพื้นที่ที่เป็นขนาดที่ถิ่นอาศัยของตัวเมียหนึ่งตัวก็ตัวเมียแค่ตัวเดียวละฮะที่จะอยู่ได้นะฮะ The other thing we learned is that on average the home range size for females in this region was about 400 square kilometers, very large territories. อีกอันหนึ่งที่รู้ก็คือว่าตัวเมียแต่ละตัวใช้พื้นที่เฉลี่ยนะฮะโฮมเรนจ์ประมาณ400 ตารางกิโลเมตรซึ่งใหญ่มาก So just to give you an idea of how dramatically large those are, if we overlay home ranges of Bengal tigers from India, you can see I put 2 within one of these females' home ranges, and they represent tiny portions of the home range size of an Amur tiger. So we see dramatic differences in the size of home ranges of female tigers in India versus Russia. เขาเปรียบเทียบให้ดูความแตกต่างว่าเสือโฮมเรนจ์ของทางด้านรัสเซียกับสีแดงๆเล็กๆคือโฮมเรนจ์ของเสือที่อินเดียนะฮะมาเปรียบเทียบกันว่ามันแตกต่างกันอย่างมหาศาล So Bengal
Bengal tigers only need around 20 square kilometers to survive. Here in Waikau King, somewhere around 70 square kilometers for a home range size of a female. Whereas in Russia, we need, 2 studies have been done now that suggest nearly 400 square kilometers. ตัวเลขก็จะเห็นว่าของอินเดียก็ไม่ถึง 20 นะฮะห้วยขาแข้งก็ประมาณ 70 ตารางกิโลนะฮะที่เหลือก็ของรัสเซียนะฮะ So these differences have really dramatic impacts on conservation strategies because they suggest there are dramatic differences in how much space we need to protect for tigers to survive. ข้อมูลพวกนี้สำคัญมากเห็นไหมฮะว่าแล้วเราจะรู้ว่าเราต้องการพื้นที่ที่จะรักษาเสือเนี่ยใหญ่ขนาดไหนนะฮะ So it's important for us to understand why there's this difference. Okay, why do tigers in Russia live in a world that's scaled somewhere 20 to 40 times larger compared to Bengal tigers, and 3 or 4 or 5 times compared to tigers here in Thailand? แล้วคำถามสำคัญคือทำไมโฮมเรนจ์มันถึงแตกต่างกันมากมายมหาศาลขนาดนี้นะฮะ So the answer lies in the relationship to the prey, okay, and how much prey individuals rely on. So I'm going to talk a little bit now. I'm going to come back to this question of space, but first I want to talk about predator-prey relationships. คำตอบสำคัญก็อยู่ที่เหยื่อของเสือนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเขาจะเน้นเรื่องตรงนี้ก่อนนะฮะ Okay, it doesn't matter where tigers live across Asia. Wherever there's been work done that suggests that tigers need somewhere in the order of 50 prey items per year to survive, and to sustain that offtake of 50 prey per year, there has to be around 500 prey per tiger to sustain that. ความรู้ตอนนี้ก็คือว่าเสือตัวหนึ่งนะฮะปีหนึ่งต้องการเหยื่อประมาณ50ตัวนะฮะแล้วก็ถ้าจะให้ประชากรเหยื่อในระบบนิเวศยังคงอยู่ได้โดยจำนวนไม่ลดลงต้องใช้ประชากรถึง500ตัวนะฮะ So if you look at the relationship of prey biomass, the number of kilograms of prey biomass per square kilometer, and you look at tiger density, you see this increasing relationship. As you increase the amount of prey biomass, there are more tigers that can live in that territory, in that region. กราฟตัวนี้ที่สำคัญคือเขาจะโชว์ความสัมพันธ์ระหว่างเหยื่อโดยเป็นน้ำหนักนะฮะต่อตารางกิโลน้ำหนักของเหยื่อต่อตารางกิโลว่ายิ่งน้ำหนักมากน้ำหนักในพื้นที่นั้นมีเหยื่อมากก็แสดงว่ามีประชากรของเสือมากด้วยนะฮะ So this graph is another way of saying that the space requirements of a population of tigers is largely dependent on the amount of prey that are on that landscape. เพราะฉะนั้นขนาดพื้นที่เนี่ยเสือต้องการขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับปริมาณเหยื่อนะฮะ And where we see where Sakota-Lin, the Russian Far East exists, we're at the very bottom of this scale. Very low prey biomass and therefore very low tiger densities. ที่พื้นที่ของเขาเนี่ยฮะจะเห็นว่าความหนาแน่นของเสือเนี่ยน้อยนะฮะต่อตารางกิโลต่อ100ตารางกิโลแต่ว่าเนื่องจากว่าความหนาแน่นของเหยื่อต่อตารางกิโลก็น้อยด้วยนะฮะ And this is related primarily to the productivity of the land. We have harsh winters there. Much of the year there's no productive, nutritious forage. Populations grow slowly. Populations are lower densities. This is a natural phenomenon that we can't do anything about. นี่เป็นสภาพธรรมชาติของรัสเซียนะฮะเพราะว่ามีสภาพอากาศที่หน้าหนาวค่อนข้างยาวนานนะฮะเพราะนั้น productivity ของพืชก็น้อยนะฮะ So in this landscape in Russia, there are 5 species of ungulates that may potentially be the primary prey. Starting with red deer, which is equivalent to sandbar here, wild boar, same species as here, sicker deer, which is a little bit larger than cheetal, roe deer, a little bit smaller than cheetal, and then our musk deer, which is equivalent in size to a muntjac. ก็นี่คือเหยื่อในพื้นที่เหยื่อของเสือก็คือจะเห็นตามภาพเนี่ยนะ Okay. And in terms of body size, we go from largest to smallest. แล้วก็ลูกศรคือชี้ว่าตั้งแต่ตัวไหนใหญ่สุดจนกระทั่งไปถึงตัวไหนเล็กสุดนะ And that actually is an important thing to understand as we look at relationships of tigers to their prey. แล้วนี่คือเรื่องสำคัญในการอนุรักษ์เสือโคร่งนะ So
based on going out and searching sites where radio-collared tigers have been, we've come up with a very good estimate of the relative importance of the different prey species for tigers. If we look at the percentage of the kills or the percent biomass, we can see that wild boar and red deer are the most important in terms of both number of kills and amount of biomass. จะเห็นว่าเสือใช้หลักๆเลยก็คือกินหลักๆเลยคือหมูกับ red deer นะฮะซึ่งตัวถือว่าตะกี้ก็คือตัวค่อนข้างใหญ่ในระบบนิเวศนั้น And because red deer are the largest, even though the amount of kills is similar to other species, the biomass is much more important. So the biomass is much more indicator of the importance of the species in the diet. แต่ red deer เนี่ยจะเห็นว่าถ้าดูจาก biomass เนื่องจากเป็นตัวใหญ่สุดก็จะมีมากสุดนะฮะ And so this is just a slightly different representation of that. It's the percentage of each of the species in terms of number of kills. And again, we see wild boar and red deer as most important, and the other species less important, not very important in the diet at all. นี่คือข้อมูลเหยื่อหลักๆของเสือก็จะเห็นว่าเสือก็ยังชอบกินหมูกับred deer นะฮะ And you can develop an index of preference, how much tigers prefer different species by looking at the proportion of these species in the diet compared to the proportion of that species of the total population of prey out in the forest. This gives you an index of how much tigers prefer to take one species versus another. ครับวิธีการที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือต้องดูว่าเสือมันชอบกินอะไรนะฮะจากแล้วก็จะดูว่าจริงๆแล้วในพื้นที่นั้นเนี่ยมีชนิดไหนมากน้อยนะฮะมีมากอาจจะไม่ชอบก็ได้นะฮะ So if you look at this, the only two species that are really preferred are wild boar and red deer. The other three ungulate species are not preferred, meaning that more often than not, if they see these species, they'd rather be taking one of these two versus any of these three. ก็จะเห็นว่าชอบถึงแม้ว่าจะเห็นว่าไอตัวขนาดเล็ก3ชนิดนั้นมีจำนวนมากกว่าแต่ว่ามันชอบกินใน2ชนิดนั้นมากกว่านะฮะ Okay, and if you also notice, basically this suggests that the larger prey species are preferred and the smaller prey species are not preferred. เพราะนั้นก็คือเสือชอบกินสัตว์ขนาดตัวใหญ่มากกว่าตัวเล็กนะฮะ And so again, that's basically the same thing, but this reinforces a finding of a biologist working in Africa that suggested that many large conifers prefer to prey on species that are close to their own weight in terms of their body mass. ครับความรู้ก็คือว่าส่วนใหญ่แล้วนะฮะพวกคาร์นิวอร์ก็จะกินเหยื่อที่มีขนาดใกล้เคียงกับตัวเองนะฮะ So there's probably two variables driving this relationship. One is the vulnerability of the prey species. นะฮะก็ปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้เป็นเช่นนั้นก็คืออันแรกก็คือความอ่อนไหวของเหยื่อนะฮะ Some species are just not vulnerable to tiger predation. Tigers do kill gaur, for instance, but generally the very large bulls are just too large for a tiger to successfully kill, and so they're not vulnerable. อย่างกระทิงนะฮะบางทีเสืออาจจะอยากจะชอบกินแต่ว่าบางทีถ้าเป็นกระทิงตัวใหญ่มากๆที่เป็นตัวผู้ใหญ่มากๆก็อาจจะยากเหมือนกันนะฮะ Other species, for instance, wild boar, appear to be very vulnerable. They walk around in groups. They make a lot of noise as a group. Tigers have an easy time capturing wild boar, and therefore they're much more vulnerable, and that's one of the reasons they're a preferred species. แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออย่างตัวอย่างคือหมูป่าเนี่ยนะฮะล่าเสือชอบเพราะว่ามันอยู่กันเป็นฝูงใหญ่แล้วก็ล่าง่ายนะฮะ This is just a place where one tigress killed two young wild boar at one time. So นี่ก็คือเสือตัวหนึ่งก็ฆ่าหมู2ตัวในภาพในเวลาเดียวกันนะฮะ The other and more important factor has to do with reproduction and how a female is going to feed her young as they grow up. This is an adult female with 3 subadult but very large
children that she has to provide food to on a daily basis. A huge task for her to find and kill enough food for her family. ปัจจัยที่สำคัญถัดมาก็คือการที่เสือตัวเมียเวลามีลูกเนี่ยต้องทำยังไงถึงจะให้ลูกอย่าง3ตัวข้างหลังเนี่ยรอดเนี่ยนะฮะเป็นงานของตัวแม่ที่ท้าทายมาก And so we've estimated daily biomass requirements of adult males, adult females, females with cubs, with 2 cubs, and females with 4 cubs. You can, as you might expect, the biomass requirements dramatically increase when you have young that you need to feed. And of course, if you have a large litter, the demands are even greater. So the question is, how is a female going to provide food for so many mouths? จะเห็นว่าถ้ามีลูก2ตัวจะเห็นว่าต้องการเหยื่อขนาดเพิ่มขึ้นมามากมายขนาดไหนที่ยิ่งมี4ตัวนะฮะยิ่งต้องการเหยื่อมหาศาล So if you convert this biomass requirements into the number of individuals a tigress must kill to feed her young, you can see that very quickly it becomes impossible for a female to feed her young if she's killing small deer like musk deer or roe deer. There are just too many, the requirements in terms of biomass are too great. She can't kill that many animals in a sufficient time to keep her young alive. คือในกราฟนี้แสดงให้เห็นว่าถ้าเกิดดูตัวที่ว่ามีลูก4ตัวนะฮะว่าถ้าจากน้ำหนักตะเกียมาเปลี่ยนเป็นยูนิตเป็นจำนวนตัวเนี่ยมันต้องการถ้าเป็นตัวเล็กสีส้มๆนั่นนะฮะคือมัสเดียเนี่ยจะเห็นว่ามันต้องการตั้ง400ตัวต่อปีซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่จะไปหาเหยื่อขนาดนี้ในธรรมชาตินะฮะเพราะฉะนั้นเขาถึงไม่ฆ่าเหยื่อตัวเล็กนะฮะ So if you have a landscape in Russia with only musk deer or a landscape in Thailand with only muntjac, you may have individual tigers show up there, but you will not have reproduction because it's literally impossible for a female to feed her young. เพราะฉะนั้นถ้าพื้นที่ป่าไหนเขายกตัวอย่างในบ้านเรานะฮะคือถ้าเหลือแต่เก้งนะฮะเราอาจจะเห็นเสือโผล่เข้ามาบ้างในพื้นที่นั้นแต่ไม่สามารถที่จะตั้งประชากรได้เพราะว่าไม่สามารถหาเหยื่อฟีดลูกตัวเองได้นะฮะ So it's not enough just have a good forested landscape with a few muntjac running around your forest. You've got to have these large ungulates, sambar, wild boar, cheetal, if you're going to have a population of tigers that can breed, reproduce, and persist for the long term. จากข้อมูลนี้ถ้าเราต้องการฟื้นฟูเสือนะฮะเพราะฉะนั้นก็จำเป็นจะต้องฟื้นฟูสัตว์ใหญ่คือกวางนะฮะวัวแดงอะไรเงี้ยทำนองเงี้ยนะฮะ So to come back to this question of space, because all of this discussion was about how much space really tigers need, and it's dependent on the prey biomass. We've already learned that in India, 20 square kilometers is enough for a female tiger, whereas in Russia, 400 square kilometers. If we convert that into populations, let's say 100 females, in India we only need 2,000 square kilometers, where in Russia we would need 40,000 square kilometers, a huge area. จากตัวเลขตัวเมียต้องการพื้นที่ต่อตัวเท่าไหร่ข้างบนถ้ามาดูว่าต้องการสมมุติต้องการเซฟประชากรตัวเมีย100ตัวต้องการพื้นที่เท่าไหร่ข้างล่างจะเห็นว่าทั้งอินเดียกับรัสเซียมันแตกต่างกันอย่างมหาศาลจริงๆนะฮะ And so while it's relatively easy to find protected areas 2,000 square kilometers in size, nowhere in the world will you find protected areas 40,000 square kilometers in size to protect sufficiently large population of tigers. ความหมายตรงนี้ก็คือว่าพื้นที่อย่างในอินเดียเนี่ยพื้นที่ประมาณ 2,000 ตารางเนี่ยเราสามารถหาพื้นที่อนุรักษ์ได้แต่ว่าไม่มีพื้นที่อนุรักษ์ไหนที่มันใหญ่ถึงประมาณ 40,000 ตารางกิโล So in many places in Asia, because you're much more productive than in Russia, you can focus on protected areas because they represent populations and because the density of prey is sufficient to sustain a large population of tigers. ครับในพื้นที่อื่นๆของโลกนะฮะก็อาจจะเน้นแค่ทำงานในพื้นที่อนุรักษ์ก็อาจจะพอนะแต่ไม่ใช่ที่รัสเซียนะฮะ Whereas in Russia, we worry about protected areas because they're source populations, but we really need to look outside of protected areas and how those multiple use landscapes can protect tigers as well because they represent the majority of the habitat. นั้นปัญหาสำคัญก็คือว่าจากการที่ต้องการพื้นที่ขนาดใหญ่มากๆเพื่อจะเซฟทั้งประชากรเสือในรัสเซียเพราะนั้นต้องคิดถึงนอกพื้นที่อนุรักษ์ด้วยนะฮะ
So the land area requirements of the species are going to dictate which kind of conservation strategy you need to employ. In Thailand, it may be insufficient to have protected areas, a network of protected areas. In Russia, that will never be sufficient. เพราะฉะนั้นก็คือคำถามตรงนี้ก็ข้อมูลพวกนี้จะบอกเราว่าอย่างประเทศไทยเนี่ยเราเน้นแค่อนุรักษ์พื้นที่เขตรักษาพันธุ์อุทยานก็รักษาเสือได้แล้วแต่ในรัสเซียไม่ใช่ So here we have the Russian Far East. The hashed area is tiger habitat. Red areas are protected areas, and you can see the vast majority of tiger habitat is unprotected. จะเห็นว่าพื้นที่ที่เป็นตารางนั่นคือพื้นที่ Tiger Habitat แต่ว่าอนุรักษ์จริงๆแค่สีแดงซึ่งน้อยมากนะฮะ And so we need to think about how we can help better manage lands outside of protected areas as well as inside. เพราะฉะนั้นความท้าทายสำคัญคือจัดการป่านอกพื้นที่อนุรักษ์ยังไง And for us, that means working with local hunters. Hunting is legal in Russia.And there are an average estimated 60,000 registered hunters living and hunting in tiger habitat. ก็เลยมาถึงการที่จะต้องทำงานกับพรานที่ล่าสัตว์ในรัสเซียมีถูกกฎหมายนะฮะแล้วก็มีคนลงทะเบียนล่าสัตว์อยู่ประมาณ 60,000 คนในTiger Habitat ที่เห็นตะเกียบนะฮะ So in some ways this is dramatically different than the situation in Thailand because hunting is illegal.But you have a lot of hunting going on. It's just illegal in Thailand. In Russia, it's legal. And working with hunters, we can actually influence the way these landscapes are going to be managed. And so we focused on working with hunters to try to improve management outside of protected areas because they're a critical stakeholder in determining whether or not tigers are going to survive in Russia. งานอนุรักษ์กลุ่มเป้าหมายหลักของเขาก็คือพวกนักล่าพรานล่าสัตว์ที่ถูกกฎหมายของรัสเซียเนี่ยแหละฮะ Okay, so that's just an example of how the ecology of the species and land area requirements are going to dictate your conservation strategies. They're going to vary from site to site because the ecology of the species varies. เพราะฉะนั้นนิเวศของสัตว์ในพื้นที่ที่เราทำงานเนี่ยเป็นตัวกำหนดทิศทางการอนุรักษ์ของเรานะฮะ Okay, I want to talk a little bit about population dynamics.And what that means also in terms of our expectations of what we can expect to see in terms of tiger populations recovering. เดี๋ยวจะพูดถึงรายละเอียดเกี่ยวกับประชากรซึ่งเป็นรายละเอียดนิดหน่อยนะฮะ This is the status of the population in Sakhalin Reserve where I've worked for 20 years, and we've seen since 1964 or so when the population went locally extinct, we went through a 40 or nearly 50-year recovery process.And then we had a dramatic decline in tiger numbers around 2010. จะเห็นว่าประชากรก็ค่อยๆดีขึ้นมาตามลำดับจนกระทั่งภายใน50 ปีเนี่ยเพิ่งมาแย่เอาตอนหลังนะฮะ So two very important lessons just from looking at this graph. First, it takes a real long time for tigers to recover, but they can decline very, very quickly. อันนี้กราฟนี้สิ่งที่เป็นชี้ประเด็นสำคัญคือกว่าจะ recover เสือได้เนี่ยใช้เวลากว่าครึ่งศตวรรษแต่ใช้เวลาแป๊บเดียวที่จะทำให้ประชากรมันตกบูบเห็นไหมฮะ So you can see 40 years of conservation efforts disappear in 2 years. นั่นแหละฮะคือประเด็นนะฮะ Okay. There are many reasons why this population declined, and it wasn't just due to poaching. There were many factors involved. But what I want to talk about is the rate of population recovery. And if you take the log of the population and look at you can estimate population growth rates from the slope of these lines. And you can see in different periods there are different growth rates. อันนี้เป็นรายละเอียดแต่ว่าก็คือจะเห็นว่าสโลปหมายถึงอัตราการเจริญเติบโตของประชากรนะฮะ And so growth rates varied from 10% when the population was very low to less than 2% when the population was relatively high. ในช่วงประชากรน้อยๆเนี่ย growth rate เยอะประชากรพอมากเข้า growth rate ก็น้อยลงนะฮะ And so one of the lessons also from this graph is that growth rates above 5% unless the population is very, very low compared to carrying capacity, growth rates are rarely going to be above 5%. นะฮะถ้าเกิดว่าประชากรต่ำๆเนี่ย growth rate ก็จะเกินกว่า 5% นะฮะ
And the plan to double tiger numbers that I talked about earlier, the T times 2 over a 12-year period, requires a 6% growth rate over 12 years. This is over all populations in all of Asia. A really unlikely scenario if we look at the growth, what this graph is telling us. เพราะนั้นในตัวที่กำหนดว่าจะเพิ่มประชากรเสือโคร่ง2 เท่าภายใน 10 ปีเนี่ยดูจาก growth rate ที่เป็นข้อมูลเนี่ยก็คิดว่ามันคงเป็นไปได้ยากนะฮะ Okay, if you've had any lectures on population dynamics, you know that growth is a product of reproduction and immigration that add to the population minus mortality and immigration, animals going out from the population. นี่เป็นสมการพื้นฐานคำว่า growth คืออะไร growth ก็คือreproduction บวกกับ immigration นะฮะแล้วก็ลบด้วย mortality กับ immigration นะฮะ Many times it's very hard for us to measure many of these variables, but reproduction has been measured for a number of tiger populations across Russia, Nepal, and India. ก็มีพื้นที่ที่บางพื้นที่ในโลกที่มีข้อมูลพวกนี้นะฮะซึ่งบางทีก็เป็นข้อมูลที่ยากที่จะได้นะฮะ And the main lesson from this graph is that many of these variables are the same. Whether you look at age of first reproduction, interbirth intervals, that's the time between litters, the number of cubs per litter, or cub survival after a year, they're very similar, whether it's Russia, Nepal, or India. เราจะเห็นว่าเรทนะฮะอย่างอายุที่เริ่มผสมพันธุ์ได้ช่วงเวลาที่ต้องทิ้งช่วงที่จะมีครอบถัดไปนะฮะจำนวนลูกต่อ1ครอบอะไรพวกนี้นะฮะหรือว่าจะต่อ1ปีจำนวนลูกต่อ1ครอบจะเห็นว่าตัวเลขในแต่ละที่เนี่ยมันจะคล้ายกันนะฮะมันจะไม่ต่างกันมากนะฮะของประชากรเสือโคร่งเนี่ยนะฮะ So if you ask almost any person or any biologist even, will tiger populations grow quicker in India or in Russia? They will almost always answer they will grow quicker in India. But what this data suggests is that it doesn't make any difference where that population is, how productive that landscape is. Growth rates of populations of tigers are limited by the reproduction rates, which are very similar across populations. So you shouldn't expect populations in India to grow faster than populations in Thailand, which would grow faster than in Russia. In fact, it looks like growth rates from the data we have could be very similar despite many variances in the ecology of the species in these different countries. นั้นข้อมูลตรงนี้เพียงที่จะบอกว่าถ้าเราไปถามคนหลายๆคนว่าถ้าจะฟื้นประชากรเสือตรงไหนที่น่าจะเป็นไปได้เร็วสุดจะบอกทุกคนจะตอบว่าอินเดียนะฮะแต่จริงๆจากข้อมูลตรงนี้จะเห็นว่ามันไม่ใช่นะฮะตรงไหนก็มีเรทของการที่จะgrowth ใกล้เคียงกันหมดนะฮะ So this information actually is very important and is very counterintuitive. Most people have a hard time believing this, but I've yet to see information that contradicts these results. ข้อมูลจากตรงนี้ก็บอกว่าหลายๆคนไม่เชื่อว่ามันจะเป็นข้อมูลที่อย่างที่ว่านะฮะแต่ว่าก็ตัวเลขมันบอกอย่างนี้นะฮะ And basically what we're saying is that growth rates of tiger populations are very slow. Even if you do everything right, you're likely to see very slow growth rates and not a dramatic recovery overnight. ที่สำคัญก็คือว่าจะบอกว่าการที่ประชากรเสือจะเติบโตได้เนี่ยมันช้ามากนะฮะมันจะไม่เร็วอย่างที่หลายๆคนคิดนะ So if we look at mortality, we have been able to estimate mortality rates because we have large numbers of radio-collared tigers, and the important results that come out of these estimates is that poaching, or sometimes we can't confirm 100%, but suspected poaching represents 17% mortality rate. In other words, 17% of the population per year in the population we studied was dying due to poaching. ในพื้นที่รัสเซียประมาณประมาณ 17% 18% เนี่ยนะครับเสือถูกล่านะฮะอัตราการตายเนี่ยนะฮะ And it's by far larger than any other mortality factors that we looked at. So human-caused mortality in our population, which was in a protected area, human-caused mortality, poaching was the single most important factor keeping population numbers low. ถ้าเทียบกับสาเหตุการตายอย่างอื่นจะเห็นว่าจากคนล่าเนี่ยมากสุดนะฮะ This is a complicated graph, but it's looking at
what survival rates we need for females of a population for that population to persist. And it's dependent on reproductive parameters for each species, age of first reproduction and interbirth interval. อันนี้เป็นการที่ยากหน่อยนะฮะก็ให้ดูว่าข้อมูลของแต่ละชนิดนะฮะว่ามันมีเรทเป็นยังไงนะฮะ And what this graph is saying is that for a tiger population to persist in the wild, we need females to survive somewhere in the order of 85% survival rates for a tiger population in the wild to persist long term. ก็ถึงจะรักษาเสือในป่าเนี่ยก็ต้องให้มี survival rate นะฮะอัตราการอยู่รอดของเสือประมาณ 84% นะฮะ And because leopards and cougars reproduce more quickly, their survival rates can be lower and the population can still persist. แต่ว่าทั้งเสือดาวกับคูก้านะฮะมันสืบพันธุ์ผสมพันธุ์ได้เร็วกว่านะฮะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องการ survival rate ที่ต่ำกว่าในการที่จะมีประชากรคงอยู่ได้ If we look at the data from our studies of tigers in Sokoto-Lin Reserve, we see that the adult female survival rate was almost exactly the minimum needed for population persistence. So in a protected area in Russian Far East that we've studied, tigers' survival rate was just enough to keep the population stable or maybe slightly growing. ในพื้นที่ที่รัสเซียที่เขาทำงานเนี่ยจะเห็นว่า survival rate เนี่ยมันแทบจะอยู่ในช่วงต่ำสุดของเสือที่จะอยู่รอดอยู่ได้นะฮะก็ถือว่าหมิ่นเหม่มากๆนะฮะ So there's a very important conclusion from this graph, and that is that if you have poaching rates or overall mortality rates of females in your population in excess of 15%, it doesn't matter what else you do in that landscape, what other conservation measures you take, you're not going to see a tiger population recover. กับข้อมูลตะกี้ที่สำคัญก็คือว่าถ้าเราไม่สามารถคือถ้ามีการล่าเสือออกมากกว่า 15% ของประชากรตัวเมียในบริเวณนั้นไม่ว่าเราจะทำงานอนุรักษ์ยังไงเสือก็ไปไม่รอดนะฮะ So the most important thing we can do to keep populations growing for tigers is to eliminate poaching. That's clearly the most important factor that's limiting in areas where there's relatively secure habitat. This is the number one issue. เพราะฉะนั้นทำไมถึงเราจะต้องถ้าจะอนุรักษ์เสือถึงต้องจัดการเรื่องการป้องกันไม่ให้เกิดการล่านะฮะ Okay, a couple more things and we'll finish up. Because we have a staff that has learned how to safely capture and handle tigers, we are often requested to assist the government in dealing with conflict situations between people and tigers. เนื่องจากว่าโปรแกรมที่เขาทำงานเป็นคนที่มีความรู้เรื่องการจับเสือมากเพราะฉะนั้นก็รัฐบาลรัสเซียก็ให้ช่วยในการที่จะแก้ปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนกับเสือในพื้นที่ So in Russia there was a special response team that was created in 1999 and our team works very closely with the government team where necessary to capture and relocate tigers. ครับก็ทำงานไปจับไอ้ตัวเสือที่ไปรังควานชาวบ้านนะฮะแล้วก็ย้ายถิ่นนะฮะ And the goals of this effort are really very simple. First and most important is to reduce or eliminate threats to people and their livelihood so that people feel safe living next door to tigers. ครับเรื่องที่ต้องทำอย่างนี้ก็เพราะว่าเราต้องการที่จะลดปัจจัยคุกคามที่คนได้รับจากเสือนะฮะ And the second is to minimize tiger mortality, to try to keep more tigers in the population and give them a second chance where possible. แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องไม่ให้เสือโดนฆ่าด้วยนะฮะ But by far, whether it's in a Thai landscape or in a Russian small village, it's really important that local people feel like their concerns are being heard. When you have tigers in your neighborhood, it's scary. Now, whether you're in Thailand, India, or Russia, and it's very important that government teams be capable of addressing and resolving conflicts with tigers in a very efficient manner to keep the local people feeling like there's an organization that's worried about their welfare. อันนี้เป็นประเด็นสำคัญนะฮะว่าที่จริงแล้วรัฐบาล
ถ้าในประเทศที่มีเสือเหลือต้องคิดว่าต้องสร้างทีมที่จะไปช่วยราษฎรที่ประสบปัญหาที่เสือเข้ามารังควานนะฮะในพื้นที่เพราะว่าอย่างน้อยชาวบ้านเขาจะได้รู้สึกว่าเขามีที่พึ่งนะฮะ So in Russia, if there are tigers that pose a threat to humans, we usually err on the side of safety for the humans, and it's not uncommon for us to kill tigers if they are perceived as a threat to humans. That recognition goes a long ways in securing support for tigers by the local population. เพราะฉะนั้นในบทบาทนี้ก็ต้องพยายามที่จะทำความเข้าใจกับชาวบ้านแล้วก็เห็นใจชาวบ้านนะฮะในกรณีที่เสือเข้าไปรังควานเขานะฮะ But we also have the opportunity to save tigers. For instance, a situation where we were called in, a tiger had been caught in a poacher's snare but just caught around its body. We were able to release that animal and give it an opportunity to recover in captivity for a little bit. อันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งว่าเสือติดแล้วนะฮะแล้วก็เขาไปแก้ออกมาแล้วก็เอามาไว้ในที่คอกก่อนนะฮะ And then we're able to release that animal back in the wild. So this type of activity actually increases overall survivorship of tigers and hopefully provides a little bit of support to increase overall population numbers. แล้วหลังจากมารักษาในคอกเลี้ยงให้หายดีแข็งแรงแล้วก็เอากลับไปปล่อยนะฮะก็เป็นแนวทางที่ทำอยู่นะฮะ Okay, last thing, and we're running out of time anyway, so we'll finish up soon. This is a set of 3 cubs that are about 3 months old that have lost their mother. ไอตัวนี้อายุแค่3 เดือนแม่ตายไปแล้วนะฮะ So normally, and in the past in Russia, we would capture these animals and put them in a zoo. ในอดีตที่รัสเซียทำก็จับพวกลูกเสือพวกนี้ไปไว้ในสวนสัตว์ But more recently, we've been trying to do something to keep these animals in the wild population. แต่ตอนนี้เขาพยายามจะทำให้พวกนี้เป็นเสือป่าอยู่ได้นะฮะ And so we need to capture these animals and bring them to a facility where we can rear them in isolation from humans. ก็คือจับมานะฮะจับมาแต่ว่าเลี้ยงในบรรยากาศในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ให้มันคุ้นคน So such a facility exists in Russia. It's not very fancy, but it's a place where no people are allowed. And as these animals grow, they are introduced live prey, the animals they were encountered back in the wild, deer and wild boar, so that they learn how to hunt. ในพื้นที่อย่างนี้ฮะคอกนี้ก็ห้ามคนเข้าไปเลยนะฮะแล้วพอถึงเวลาก็เริ่มปล่อยเหยื่อให้ได้ล่านะฮะ And when they're about 18 to 20 months old, which is the time they would normally disperse from their mother's home range, they're taken back out into the forest and released. หลังจากอายุประมาณเกือบ2 ปีก็นำกลับไปปล่อยป่านะฮะ It's a fairly dramatic event, and when we first started this, we had no idea if these animals would survive in the wild or if they would become more problem tigers and come back into human settlements. ตอนแรกก็มีคนกังวลเยอะตัวเขาเองก็กังวลว่าปล่อยไปแล้วมันจะกลับมากวนคนอีกไหมนะฮะ But in fact, we spent a lot of time tracking the locations of these tigers and demonstrating that of the 6 animals we've released, 5 of them, after a year and in some cases 2 years, are surviving in the wild, killing wild prey, and living the way a wild tiger would live. จากที่ทดลองทำไป6 ตัวในลักษณะแบบตะกี้นี่ตอนนี้ก็5 ตัวก็อยู่รอดในมีชีวิตอยู่ในป่าเป็นในธรรมชาติได้ Now we could have released those animals back into the range where tigers already exist, but there really didn't make a lot of sense in terms of conservation to just put them back into a population that already has an adequate number of tigers. So instead, we went into this region that was former habitat where tigers currently don't exist and released 6 of these animals in this region along the border with China. So here's that border that I just showed you, and these are locations of 6 different tigers that were released over the past 2 years. คืออันนี้ตะกี้สไลด์ตะกี้เขาบอกว่าไม่ได้กลับไปปล่อยในพื้นที่ที่มีเสือเยอะแยะอยู่แล้วนะฮะในเชิงอนุรักษ์ก็คือเขาเอาไปปล่อยในพื้นที่ที่ไม่ค่อยเหลือเสือแล้วโดยเฉพาะบริเวณที่เป็นรอยต่อระหว่าง
รัสเซียกับจีนที่เห็นเนี่ยทั้ง6ตัวที่ปล่อยไปนะฮะฟื้นฟูประชากรเสือในพื้นที่ที่เสือหมดไปแล้ว So there are some exciting moments. For instance, when one tiger crossed the river and wandered through China for a couple of months. It was an international incident. I don't know if you had news here or not, but a lot of people were hearing about Putin's tigers roaming into China. ก็จะเห็นว่ามีตัวหนึ่งก็เดินเข้าไปในจีนนะฮะเส้นเหลืองๆคือเส้นแดนนะฮะแล้วก็บอกว่ามีคนพูดเล่นๆว่าเสือปูตินเข้าไปเที่ยวในเมืองจีนนะฮะ So one animal had to be removed because it came into the city of Khabarovsk and was hanging around villages after spending time killing goats in China, and it came back accustomed to humans and had to be removed. But the other 5 are still roaming out here. มีอยู่ตัวเห็นไหมฮะมีตัวหนึ่งมันไปแล้วไปอยู่กับแถวหมู่บ้านไปเที่ยวไปฆ่าล้มแพะอยู่ฝั่งเมืองจีนแล้วก็กลับมาอยู่แถวหมู่บ้านในที่สุดก็ต้องจัดการตัวนั้นนะฮะ So this really represents not just a case of animal welfare, saving young tiger cubs and giving them a chance to live in the wild, but it represents recolonization of lost habitat in Russia. นะฮะก็คือการที่จะฟื้นฟูบริเวณที่มันเสือหมดไปแล้วนะฮะ Okay, and so if we think about this larger landscape, we have tigers moving up and down the Sokotolan Mountain in one continuous population. ถ้าเกิดเราคิดว่าเนี่ยแหละฮะคือประชากรหลักของเสือที่รัสเซียคือบริเวณนี้นะฮะ Now we have tigers in this border region that have already crossed back and forth across this border. Hopefully, are going to develop a population here that may disperse into this Chinese habitat to the north. อันนี้เรามีความท้าทายใหม่คือจะฟื้นฟูเสือที่เป็นป่าที่ฝั่งเมืองจีนตรงนั้นเห็นไหมฮะว่ามันก็ยังเยอะอยู่แล้วก็ต่อกับป่าทางฝั่งรัสเซีย And we have a situation where there are tigers in the southernmost part of Russia that are crossing the boundary into China. แล้วก็มีเสือบางกลุ่มข้ามไปโดยธรรมชาติไปฝั่งเมืองจีนทางด้านนู้นนะฮะ Okay. So this is that area that I just showed you along the boundary, and there's 20 or so tigers that live on the Russian side of the border, but there is a very large and extensive forest on the other side, on the Chinese side of the border. ทางตอนใต้ที่บอกว่าเสือรัสเซียข้ามไปเมืองจีนโดยธรรมชาติจะเห็นว่าป่าฝั่งจีนบริเวณนี้ยังเยอะนะฮะ And tigers are regularly crossing that boundary. We've recorded it a number of times with camera traps, and we've seen the opportunity for recovery of tigers in this larger landscape on the Chinese side. If we give the tigers a reason to stay on the Chinese side, if the forests are in adequate condition, if there's prey there, tigers will recover in this landscape. ก็เป็นความฝันเป็นความหวังว่าในอนาคตนะฮะประชากรของบริเวณนั้นของจีนเสือโคร่งก็จะฟื้นฟูขึ้นนะฮะแต่ต้องจัดการปัญหา3ปัญหาหลักๆอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกนะฮะ So the Chinese government in 2002 made the first step in creating a protected area, kind of a beachhead where tigers come into this region. Very small sliver of land, but a first step for tigers returning to China. ตอนนี้รัฐบาลจีนก็เริ่มนะฮะให้ความสำคัญโดยการที่ประกาศพื้นที่ที่เป็นตรงนั้นนะฮะเป็นพื้นที่อนุรักษ์อยู่4แห่งแล้ว And now the Chinese government is talking about engaging much more fully in a recovery plan in this region. แล้วก็มีแผนที่จะทำงานต่อเนื่องนะฮะ Okay. Oops. Went the wrong way. Okay. So, aside from a small area that is wetlands and agricultural lands, we have a large region of potentially integrated habitat, 2 countries, but with the boundaries porous enough for tigers to cross and move across an expansive landscape. ก็จะบอกว่าความสำคัญของพื้นที่ transboundary ระหว่างจีนกับรัสเซียตรงนี้นะฮะ So our vision for tiger recovery in the Chinese-Russian transboundary area is a lopsided donut. ก็เขาพูดถึงว่าอนาคตของการวางแผนฟื้นฟูเสือระหว่าง transboundary นี้ก็ดูเหมือนเป็นไอ้ก้อนโดนัทนะฮะเห็นไหมฮะตรงกลางมันเป็น Okay, last story associated with this.
This is one of the tiger cubs. Shortly after it was captured, it was so weak and nearly starved that some hunters in the forest simply threw a coat over this animal and carried it in. If it was in normal shape, she would have put up a much larger fight. Her tail had been frostbitten because she was in such bad condition, and this process, right, what we're seeing is the amputation of her tail. อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอีกตัวลูกเสือที่ไม่มีแม่แล้วนะฮะเขาก็จับมาแต่ว่าตัวนี้มันวีคมากนะฮะแล้วก็ไอตัวน้ำโดนหิมะกัดหางในที่สุดก็ต้องตัดหางทิ้งนะฮะ 2 years later, this is a camera trap photograph, still with a short tail, very recognizable individual. ตอนนี้พอปล่อยกลับเข้าป่า2 ปีหลังจากฟื้นฟูตามโปรแกรมตะเกียฮะปล่อยเข้าป่า2 ปีก็อยู่รอดนะฮะ Looking very fat and very happy. ก็ไม่ต้องแปลนะฮะ So her name in Russian is Zolishka, which we translate into English as Cinderella. Do you have a Cinderella story? Yeah, I think they know. Yeah, you know Cinderella. Okay. So Russian Zolishka, English Cinderella. Cinderella has met a male tiger, her prince, in this region, and she's a little over 3 years old. And so we're expecting her in the next few months, half year to a year, to give birth, and that will be a very dramatic event where it represents the start of the recovery of a new population of tigers in the Russian Far East. ก็ตัวเมียตัวตะเกียนะฮะซินเดอเรลล่านะฮะก็ตอนนี้ก็ได้คู่แล้วนะฮะหวังว่าจะได้ฟื้นฟูประชากรตรงนั้น So we hope this is a happy ending story, and we hope this is a vision of how tigers can recover in many landscapes. Again, using science and the knowledge we gain through a scientific process to promote conservation. อันนี้ก็หวังว่าอนาคตนะฮะจะได้รับการฟื้นฟูอย่างที่ฝันแล้วก็นี่คือการแสดงให้เห็นว่าทั้งหมดนี้ก็คือเราใช้วิทยาศาสตร์มาช่วยในการอนุรักษ์ยังไงนะ Thank you.